yr adnodau a yn i ddarllen, sef penod 17, adnod 1 i 16. Cyn edrych ar yr adnodau, eisiau rhoi tymau bach o gefndir yr hanes i ni'n mynd i edrych arno gyda'n gilydd yn gyntaf. Felly cefndir yr adnodau. Mae Israel, sef teirnas y gogledd, achos un gwlad oedd Israel, pan oedd Dafydd yn frenin, un gwlad oedd dych chi Israel, ond cafodd nath o wlad ymrannu gan greu Israel yn y gogledd a Juda yn y de. Wel, teirnas y gogledd i ni'n ymwneud â nawr, Israel, teirnas y gogledd. Mae Israel, teirnas y gogledd, wedi cefnu ar Dduw. Maen nhw'n addoli duwiau eraill. Penod 12, i ni'n gweld fyna bod Israel yn addoli dau lo air, un yn Dan a'r llall y Methel. Maen nhw'n addoli ar yr uchelfeydd. Yr uchelfeydd oedd llefydd ar ben y mynyddodd lle roedd elinod yn cael ei haddoli. Jeroboam, brenin cyntaf Israel, teirnas y gogledd ar ôl i'r wlad ymrannu, Jeroboam oedd wedi gwneud y lloi air yma, oedd wedi codi'r uchelfeydd yma. Felly maen nhw'n addoli'r lloi air, yn addoli yn yr uchelfeydd. Penod 14, adnod 15, yr hen gyfeithiad, mae Israel wedi gwneud llwyni. Hynny yw, yn ôl geiriadur Thomas Charles, coedwigodd oedd rhain lle roedd ei linod yn cael ei haddoli. Penod 16, i ni'n dysgu bod pobl Israel yn y gogledd yn addoli Baal, un o brif duwiau'r Cananeaid, sef y bobl oedd yn byw yng ngwlad Canaan cyn i Israel feddiannu'r tir. Baal oedd diw y storm, diw glaw. Fe hefyd oedd yn rhoi ffrwythlondeb, fertility i'r tir. Ac oedd teml i Baal ac allor i Baal yn Samaria, sef prif ddinas Israel yn y gogledd. Nawr Ahab, y brenin sy'n cael ei gyferio ato yn ei testun i'r bore yma, oedd e'n teirnasu tua 874 i 853 cyn Crist. Ahab oedd wedi adeiladu'r teml yma i Baal a chodi'r allor iddo fe yn Samaria. Oedd Ahab wedi priodi merch Eth Baal, a enw ei ferchau oedd Jezebel. Nawr Eth Baal oedd brenin y Sidoniaid, neu brenin Ffoenicia. Oedd Ffoenicia i'r gogledd o deyrnas Israel. A diddorol iawn, y 50 mlynedd cyn i Ethbal ddod i'r orsedd, oedd Hiram yn teirnasu. Ac oedd Hiram yn gyfeillgar gyda'r brenin Dafydd. Oedd Hiram wedi rhoi coed i Dafydd i adeiladu ei balas, a hefyd gweithwyr, a hefyd fe roedd e coed i Solomon i adeiladu'r deml. Wel, 50 mlynedd yn ddiweddarach, mae Ethbal ar yr orsedd yn Ffoenicia, brenin y Sidoniaid. Ethbal, wel, ystyr ei enw yw gyda Baal. Oedd e'n credu yn Baal. Oedd e'n addoli Baal. Nawr oedd Jezebel ei ferch, sy'n priodi Ahab, yn wraig ddrwg iawn. Oedd hi'n ofnadw o ddrwg, gyda gwir. Mae'n symbol o ddrygioni yn y Testament Newydd, yn llyfr Datguddiad. Ac fe wnaeth Jezebel annog Ahab i wneud drwg. Trwy ei dylanwad, mae Ahab yn dechrau addoli Baal, yn adeiladu teml i Baal, yn codi allor iddo fe, yn gwneud Baal yn ddiw swyddogol yn Israel. Fi'n dweud swyddogol oherwydd mae'n y cyfeiriad at Baal yn cael ei addoli yn llyfr y Barnwyr a hefyd yn llyfr Samuel. Ond yn y gwahaniaeth gyda beth nath Ahab yw bod e'n gwneud e yn ddiw swyddogol, yn grefydd swyddogol yn Israel.
Felly, mae Israel yn glir wedi cefnu ar Dduw. Nawr, mae Dduw yn caru pobl. Oedd Dduw yn caru pobl Israel. Oedd eisiau perthynas gyda nhw. Oedd eisiau nhw i ddychwelyd ato fe. Ac felly, mae'n anfon y proffwyd Eleias atyn nhw, sy'n cael ei gyfeirio at yn adnod un yn ein testun ni. Ystyr ei enwau yw Dduw yr Arglwydd. Hynny yw, yr Arglwydd sydd Dduw. A felly mae hwnna'n enw priodol iawn, oherwydd beth ni wedi clywed am Israel, sef ei bod hi wedi mynd ar ôl Dduwiau eraill. Dduw yn anfon Eleias, Dduw yr Arglwydd. Hynny yw, yr Arglwydd sydd Dduw, nid Baal, nid y lloi air ac yn y blaen. Oedd Eleias yn un o'r proffwydi mwyaf yn yr Hen Testament. Fe, gyda Moses, wnaeth ymddangos gyda Iesu Grist pan gafodd ei wedd newid yn y Testament Newydd. 800 o flynyddoedd ar ôl y digwyddiad yma, na'r amser, mae Iesu yn mynd i ben mynydd uchel gyda Phedr, Iago a Iwan. A mae'n cael ei wedd newid. Fe nath nhw ei weld e o goniad e, fel mab Dduw. Nath ei wyneb ei ddisgleirio fel yr hael. Ei dillad e yn mynd yn wyn fel y goleuni. A phwy nath ymddangos? Moses ac Eleias. A maen nhw'n siarad. Maen nhw'n rhyfeddol. Maen nhw'n siarad. Siarad yn beth? Siarad am yr ymadawiad. Siarad am y groes oedd ar fin digwydd. Mae hwnna'n rhyfeddol. Oedd e ddim wedi digwydd to, a maen nhw'n trafod y groes. Wel, dyma tro cynta i ni'n dod ar draws Eleias yn yr Hen Testament. A mae'n ymddangos yn sydyn. Does dim sôn amdano fe cyn y foment yma. Dyn ni ddim yn gwybod fel cafodd ei alw gan Dduw i fod yn broffwyd, yn wahanol i Eseia a Jeremia. Os chi'n darllen y llyfrau hynny, chi'n cael cofnod o'i galwedigeth. Ond dim sôn am fel cafodd Eleias ei alw. So ni'n gwybod pwy oedd ei dad, pa lwyth oedd e'n perthyn iddo. Neu gyd ni'n gwybod am Eleias yw ei fod e'n dod o dre o'r enw Thisbe yng Ngilead. Nawr roedd ardal Gilead o dan Môr Galilea, os gydych chi map o'r Testament Newydd, roedd Thisbe yng Gilead, roedd Gilead o dan Môr Galilea i'r dwyrain o'r Iorddonen rhwng afonydd Iarmwc a Jabwc. Nawr, ar y mapu, so chi'n gweld cyfeiriad i'r afonydd na trwy'r amser, ond oedd Iarmwc, dych chi fan hyn, felly Môr Galilea, y Iorddonen dymas o'r môr, Iarmwc, Jabwc, rhwng y ddoi, hwnna oedd ardal Gilead, yn cyfateb bron i ardal y Decapolis a Pheria yn y Testament Newydd. Wel, mae pedwar pwynt dy fi bod yma ar sail y testun ni. Yn gynta, pŵer gweddi'r cyfiawn. Pŵer gweddi'r cyfiawn. Mae Eleias yn dweud wrth y brenin Ahab, adnod un, cyn wired a bod arglwydd Dduw Israel yn fyw, yr hwn yr wyf yn ei wasanaethu, ni bydd na gwlyth na glaw y blynyddoedd hyn, ond yn ôl fy ngair i. Hynny yw, beth mae'n dweud, na fydde na glaw nes ei fod e, dan arweiniad yr arglwydd wrth gwrs, yn dweud. Mae Eleias felly yn rhag gweld sychder fan hyn. Ac oedd hyn yn gosb am eilinaddoliaeth Israel. Oedd Dduw wedi rhybuddio Israel trwy Moses cyn iddyn nhw ddod i wlad yr Addewid, Deuteronomy, penod 11, adnod 16-17, gwyliwch rhag i chi gael eich arwen ar gyfeilion a gwasanaethu Dduwiau estron a'i haddoli. Os felly, bydd dicter yr arglwydd yn llosgu yn eich erbyn, bydd yn cau y nefoedd fel na cheir glaw ac ni fydd y tir yn rhoi ei gynnyrch.
A dyna ddigwyddodd, fel y ni'n gweld yn ein testun ni, ar hyn sy'n dilyn, ar hanes sy'n dilyn yn ein testun. Daeth sychder mawr i'r wlad. Parodd y sychder am gyfnod hir. Penod 18 adnod 1 yn sôn am y drydedd flwyddyn. Mae Luc penod 4 adnod 25, Iago 5 adnod 17 yn dweud bod y sychder y newyn wedi para am 2 blynedd a hanner. Nawr, beth mae'r hanes yma ddim yn dweud yw hyn? Daeth y sychder yma o ganlyniad i weddïau Eleias i'r arglwydd. Iago 5, adnod 17, ac fe weddïodd ef yn dair am iddi beidio a glawio, ac ni lawiodd ar y ddaear am 2 blynedd a 6 mis. Nawr, pam y fi am dwi'n eich sylw chi at hyn? Wel, am yr un rheswm, mae Iago yn sôn am hyn yn ei epistol. Er mwyn dangos pŵer gweddi dyn cyfiawn, dyn diwion. Mae Iago yn dweud, peth grymus iawn ac effeithiol yw gweddi y cyfiawn. Felly na pam eisiau dwi'n eich sylw chi at hyn, er mwyn dangos pŵer gweddi'r dyn cyfiawn. I annog ni felly, i weddïo. Fi wedi bod yn meddwl am yr amser yn un byw ynddi. Mae'n amser caled yn ysbrydol. Sdim diddordeb yn gyffredinol gan bobl ym mhethau ysbrydol. Does dim llawer yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, mae'r hanes yma yn anogaeth i ni i weddïo ar Dduw i symud. Ie, falle bod rai yn chi'n teimlo, ie, wel, Eleias oedd hwnna. Ie, ond byddai Iago yn ymateb, yr oedd Eleias yn ddyn o'r un anian a ninnau. Hynny yw, pechadur oedd e fel ni, yr un gwendidau ac sy'n gyda ni. Beth sy'n bwysig mewn gweddi yw bod ni'n ddiwiol trwy ras Dduw a bod ni yn dair. Felly, na'r pwynt cyntaf, pŵer gweddi'r cyfiawn. Yr ail pwynt, darpariaeth Dduw. Oherwydd beth ddwedodd Eleias, bod sychder, bod newyn yn mynd i ddod, gwnaeth Ahab a Jezebel geisio bywyd Eleias. Felly dywedodd Dduw wrth Eleias i fynd i'r dwyrain o'r Rhiorddonen a chuddio wrth Nant Cerith. A byddai Dduw yn darparu dŵr a bwyd iddo yno. Byddai fe'n cael yfed o'r nant a byddai Dduw yn peri yn sawl un o'r cyfeithiadau Saesneg gorchymyn i'r gair. A na ystyr y gair greiddiol yw gorchymyn. Byddai Dduw yn gorchymyn i gigfrain i ddod a bwyd iddo fe. Nawr gallai Dduw fod wedi trefnu angel i ddod a bwyd iddo fe, fel gwnaethau ym Mhennod 19 adnod 5 i 7. Na'n union beth nath Dduw fyna, nath e anfon angel i Eleias a dath yr angel a bwyd i Eleias. Ond fan hyn, mae Dduw yn gweud byddai fe'n gorchymyn i gigfrain i ddod a bwyd iddo fe wrth Nant Cerith. A felly y bu, nath Eleias ffoi i Nant Cerith, nath e yfed dŵr o'r nant, a phob bore a hwyr byddai cigfrain yn dod â bara a chig iddo fe. A fi'n gallu dychmygu Eleias, a cofiwch beth wedodd Iago, bod e o'r un anian a ni, llwch chi ddychmygu falle Eleias yn y diwrnodau cynta, bach yn nyrfus falle yn edrych mas chwod i weld os oedd y cigfrain yn dod. Falle fod e ffydd yn gryf iawn, ond oedd e o'r un anian a ni, fi'n siŵr oedd e bach yn nyrfus falle. Ond mae'n rhyfeddol yn oed e. Hyfryd. Mae'n mynd yn erbyn natur yn oed e. Chwa, taflwch chi bishno bara, wel, so'r bara yn cydio, y deri yn cydio yn y bara yn dod e'n ôl i chi. So chi'n mynd i Aberystwyth a cerdded ar y prom, a mae'r gwyliannod yn dod a ysglodion i chi. Chwa, mae'n mynd yn hollol yn erbyn natur. Mae'n rhyfeddol. Mae e mor, mor hyfryd. Wel, ar ôl cyfnod o amser, misiodd efallai, mae rhai esbonwyr yn meddwl bod y term ymhen amser yn golygu blwyddyn.
Ym mhen amser, sychodd y dŵr yn y nant oherwydd y newyn. Beth oedd Eleias mynd i wneud nawr? Wel, y foment hynny, nid cyn, daeth gair Dyw i Eleias. Mae Dyw yn dweud wrtho fe i fynd i Sarefath. Nawr oedd Sarefath yn perthyn adnod naw i Sidon, yn Ffoenicia. Felly mae Dyw yn anfon Eleias i ble o Jezebel yn dod, lle roedd crefydd Baal yn gryf, felly lle roedd risg iddo fe. Mae'n anfon e, chwod, i iard gefn y gelyn, lle ni wedi. Wel, oedd y gelyn, wrth gwrs, yn Israel hefyd. Mae Dyw yn dweud wrtho fe i fynd yno oherwydd oedd e wedi hen gyfeithiad gorchymyn na'r gair. Hynny yw trefnu yn ei regluniaeth i'w rai gweddw yno ei borthu. Cenedl wraig, rhywun o ddim yn iddew. Rhyfedd, byddech chi'n meddwl byddai Dyw wedi danfon ei adwraig iddewig yn Israel. Ond na, mae Dyw yn defnyddio cenedl wraig i'w borthu. Mae Eleias yn ifydd, pan mae'n cyrraedd porth y dre, yn rhagluniaeth Dyw, dyna lle roedd gwraig weddw yn casglu priciau i wneud tân. Eleias felly'n credu hon oedd y wraig, oedd Dyw wedi trefnu i'w borthu. Eleias yn gofyn iddi am gwpaned o ddŵr. Mae hefyd yn gofyn, wrth bod hi'n mynd i hôl y dŵr, a thyr da thymud o fara i mi yn dy law. Mae hwnna'n peth mawr yn ydy. Cofiwch, mae yna sychder, mae yna newyn, a mae'n gofyn am ddŵr a gofyn am fwyd. A mae'r gwraig yn ateb, a mi'n siŵr oedd wedi cael sioc, adnod 12, cyn wired a bod yr arglwydd dy ddiw yn fyw, nid ys gennyf yr un dorth. Dwi'n mwyn llond dwrn o flawd yn y celwrn a diferyn o olew yn y stein. Casglu ychydig briciau roeddwn er mwyn ei paratoi i mi am mab i fwyta ac yna trengu. Mae Eleias yn ateb adnod 13. Paid â gofni, dos a gwna fel y dywedaist, ond gwna honno yn gyntaf deisen fach i mi a thyrd â hi ataf a pharatoi i ti dy hun a fab wedyn. Oherwydd fel hyn y dywed yr arglwydd Dduw Israel. Nid ar celwn blawd yn wag, na'r stein olew yn sych, hyd y dydd y bydd yr arglwydd rhoi glaw ar wyneb y tir. Fe wnaeth y wraig i fyddhau, a fel ni y bu, nid aeth y celwn yn ra yn wag na'r stein, nid aeth y celwn yn wag na'r stein yn sych. A na pam, wrth gwrs, ni'n galw ein hedeilad ni, lle ni'n addoli, y celwn. Pob di syl, mae Dyw trwy ei air yn rhoi gras i ni. A dyw'r gras na ddim yn rhedeg mas. Felly mae'n ddarlun hyfryd, fi'n meddwl, o'n hydeilad ni. Ond y pwynt yw, i ni'n gweld Dyw fan hyn yn darparu at angen Eleias. Nawr, pam fi am dynnu'ch sylw chi at hyn? Wel, mae Dyw yn addo diwallu ein anghenion ni, ei blant, y Cristion. Psalm 23. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. E fe awnau mi orwydd mewn porfeidd breision. E fe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Psalm 84, adnod 11. Oherwydd hael a tharian yw'r arglwydd yw, rhydd rhas ac anrhydedd. Nid atal yr arglwydd unrhyw ddaioni o ddiwrth yr rhai sy'n rhodio'n gywir. Philippiaid, pennod 4, adnod 19. A bydd y niw i yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei agonian yng Nghrist Iesu. Nawr, cysur yr adnodau mae yw hyn. Beth bynnag yw'r sefyllfa, mae Dyw yn medru diwallu ein anghenion ni. Oedd y sefyllfa yn amhosib yn hyn. Os o'n i yn y sefyllfa, fel y fi weithiau, byddwch yn meddwl, o na, beth fi'n unig nawr. Oedd Dyw wedi diwallu mewn sefyllfa amhosib, yn arcysur yr adnodau yma. Hyd yn oed pan mae pethau'n edrych yn dywyll iawn, mae Dyw yn medru diwallu ein anghenion ni. Yr un peth wrth gwrs yn wir am yr Israeliaid, wrth iddyn nhw fynd trwy'r anialwch. Nehemia 9, adnod 15, yn ei newyn,
rhoddais iddynt fara o'r nefoedd a thynnu dŵr o'r graig iddynt yn eu syched. Felly, darpariaeth Dyw. Trydydd pwynt, Dyw yn adenni. Dyw yn adenni. Rhyfedd, fel fi wedi gweud yn barod, bod Dyw wedi defnyddio cenedl wraig, rhywun o ddim yn Iddew i borthu Eleias. Ond chi'n gweld Dyw am wneud rhywbeth arall gyda'r wraig yma. Oedd Dyw am yr wraig yma i ddod i berthynas ag Ef. Oedd Dyw am ei hadenu hi. Oedd Dyw am iddi gael ei haelenu. Pan wnaeth Eleias siarad â hi, chi'n gweld o adnod 12 bod o wraig yn ymwybodol mae'r arglwydd Dyw o Dyw Eleias. A hefyd, fi'n meddwl, oedd hi'n credu ei fod yn broffwyd i'r Dyw yma. Ond Dyw hi ddim yn credu yn yr arglwydd ei hunan yn adnod 12. Ond erbyn adnod 15, beth ni'n gweld yw hyn. Ni'n gweld ffydd yn ei chalon hi. Mae Eleias yn dweud iddi i wneud bara iddo fe yn gynta cyn iddi hi a'i mab. Ac mae Eleias yn dweud wrthi i beidio ag ofni oherwydd byddai'r celwr yn blawd ddim yn mynd yn wag na'r stein olew yn sych. Na sylwch ar ei ymateb i, nath i ddim chwerthin, chi'n cofio Sara yn y Babell, Abraham yn cael neges, bydd Sara yn ei hun yn cael plentyn, wel nath Sara chwerthin. Wel nath y wraig yma ddim chwerthin, nath i ddim ymateb, Eleias, pan y bod mor dwl, pan y siarad nonsens, na. Adnod 15, gwnaeth hithau yn ôl gair Eleias. Mae'n ymddiried. Mae'n credu. Mae gyda ei ffydd. Mae'n estyn allan y llaw sydd wedi sychu y dyn yn y Testament Newydd. Estyn y law. Mae'n credu, mae gyda ei ffydd. Mae wedi dod i gredu yn yr arglwydd. A mae'r ffydd yna'n amlwg i weld yn adnod 24. Mae Dyw wedi hachub hi. Mae Dyw trwy'r ysbryd glân wedi ei hael enni hi. Nawr mae Iesu yn cyfeirio at yr hanes yma yn Luc penod 4 pan wnaeth pobl Nazareth ei wrthod yn y synagog. Luc adnod penod 4, adnod 24, ond meddai yn wir rwy'n dweud wrthych nad oes dim croeso i'r un proffwyd ymro ei febyd. Ar fy ngwir, rwy'n dweud wrthych, roedd llawer o wragedd gweddw yn Israel yn nyddiau Eleias pan gaiwyd y ffurfafen am 2 blynedd a chwe mis, ac y bu newyn mawr ar yr holl wlad. Ond nid at un ohonynt hwy ar anfonwyd Eleias, ond yn hytrach at wraig gweddw yn Sarepta yng ngwlad Sidon. Ar sail yr hanes yn y Testament Newydd, rwy'n credu oedd Dyw trwy achub y wraig hon yn datgelu ei fwriad yn y dyfodol a byddai'r efengyl hefyd yn mynd i'r cenhedloedd. Felly mae Dyw yn datgelu ei fwriad fenyn yn y dyfodol, mae'n datgelu ei fwriad yn y dyfodol a byddai'r efengyl hefyd yn mynd i'r cenhedloedd. Trwy achub y wraig, oedd Dyw yn datgelu ei fwriad yn y dyfodol i achub y cenhedloedd yn ogystal â'r Iddewon. Dyma'r ddirgelwch, rhywbeth oedd gynt yn gyddiedig, nath Dyw ddatgyddio i'r proffwydi a'r apostolion Effesied 3 adnod 5. Dyw yn datgelu ei fwriad i achub y cenhedloedd, i'r efengyl i fynd i'r cenhedloedd. Na pam? Yn 2 Brynhynod 5, mae gyda ni hanes Naman, a fi mor hoff o'r hanes yna, Dyw yn achub Naman. Pam eto i ddangos ei fwriadau i achub y cenhedloedd yn y dyfodol? A ni'n gweld hyn wrth gwrs yn cael ei chyflawni yn llyfr yr Actau. Mae'n cael ei chyflawni heddi. Felly mae'r hanes yma mor berthnasol i chi a fi y bore yma. Mae'r digwyddiad yma yn siarad i ni.
Odyn ni wedi credu? Odyn ni wedi credu? Os ffydd gyda ni bore yma, odyn ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist? Odyn ni'n credu mae Iesu Grist yw mab Duw? Odyn ni'n credu iddo farw ar y groes dros ein pechodau ni? Odyn ni'n credu iddo atgyfodi o'r meirw ar y trydydd dydd? Odyn ni wedi credu, ffrindiau, yn siarad â chi nawr, yn herio chi, odyn ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist? Odyn ni wedi credu'r efengyl, ffrindiau? Odyn ni wedi gofyn i Dduw i faddau ni, i achub ni, ar sail gwaith Iesu Grist ar y groes? O, ffrindiau, odyn Dduw wedi'ch achub chi? Odych chi'n iawn gyda Dduw? Y pedwerydd pwynt. Disgwyl wrth Dduw. Disgwyl wrth Dduw. Fi wedi bod yn meddwl tipyn bach am y darn yma yn yr wythnosau diwetha. Wedi bod yn meddwl am Eleas yn cuddio ger nant Cerith, yn yfed o'r nant, yn disgwyl i'r cigfrain i ddod â bwyd iddo fe. Pan mi'n edrych mas o'r ffenest fan hyn, mae yna goeden draw hwnna. A sori, er bod fi wedi studio zooleg, sa'n siŵr os taw brain neu cigfrain yn nhw, ond fi hyd yn meddwl am yr adar draw yn y col draw hwnna pan fi'n darllen mae cigfrain yn dod. Felly fi wedi bod yn meddwl tipyn am yr hanes yma, y leias yn cael ifer dŵr a cael bwyd gan y cigfrain. Wedi bod yn meddwl, beth oedd e'n neud? Pan oedd e na? Oedd e na am fisoedd? Am flwyddyn yn ôl rai esbonwyr? Nawr meddylwch bod Llywodraeth Cymru, Mark Drakeford yn dweud bod ni'n mynd i cael cyfnod clo sy'n mynd i bara am fisoedd, sy'n mynd i bara am flwyddyn. Dychmygwch yr ymateb os bydde Mark Drakeford ar y teledu prawn ma'n dweud bod ni'n mynd i cael cyfnod clo am flwyddyn. Meddylwch am yr ymateb. Beth nath Elias? Oedd ddim ffôn gydag e? Oedd ddim yn gallu chwad mynd ar y ffôn i edrych ar y newyddion? Oedd ddim yn gallu mynd ar Facebook a Trydar? Oedd ddim yn gallu ymuno a chwrdd Zoom fel i ni nawr bore yma? Beth nath e? Wel, mi siwr oedd wedi'n cerdded yma bach. Ond beth arall nath e? Disgwyl ar Dduw. Ceisio Dduw mewn gweddi. Oedd e wedi cael ei orfodi i wneud hynny? Oedd Dduw wedi gyfeirio fe i wneud hynny? A fi'n teimlo bod ni mewn sefyllfa tebyg. Ni wedi'n cyfyngu'r amser yma. Odi, mae Zoom gyda ni. Mae lot o bethau ni'n gallu wneud, ond ni dal yn gyfyngedig. Ni ffili wneud beth ni fel arfer yn wneud. Beth arall allwn ni wneud? Ond ceisio Dduw. Fi wedi bod yn dechrau teimlo bod Dduw yn ein cyfeirio ni i wneud hyn. I geisio fe mewn gair a gweddi. Felly mae eisiau ni fod yn ddoeth gyda'r amser yma i wneud y defnydd gorau o'r amser yma. Bod ni ddim yn gwastraffu y cyfle yma. Gobeithio rhyw ddyrnod byddwn ni'n dod mas o'r cyfnod yma. A so ni'n mwyn edrych nôl a meddwl, nathon ni wastraffu'r cyfle yna. Mae Dduw yn ei rhegluniaeth wedi rhoi ni yn y swllfa yma. Mae'n gyfle fel oedd e i Eleias i geisio Dduw. Dyma beth mae Matthew Henry yn dweud. Os chi'n edrych Matthew Henry, mae'n sôn am yr adnodau, mae'n dweud hyn. Elijah was commanded to hide himself. If providence calls us to solitude and retirement, it becomes us to go. When we cannot be useful, we must be patient. And when we cannot work for God, we must sit still quietly for him. A fi'n siŵr bod hwnna'n wir, chyfa. Mae Dduw eisiau ni geisio fe yn yr amser yma. Lly, pedwar pwynt, yn gynta, pŵer gweddi'r cyfiawn. Dau, darpariaeth Dduw. Tri, Dduw yn adenu. Odyn ni'n iawn
gyda Dyw bore yma. Ydy ni wedi credu'n Iesu Grist. Mae'r testament siarad i ni yn arbennig bore yma, os nad ydy ni wedi credu'n Iesu Grist. Ydy ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn yn ola, disgwyl wrth Dyw. Diolch i ni wyddio.